Gambanaxo International, Mali, Sénégal, Mauritanie, Gambia, o daga kuɲi, kuɲinde be xanpe gante. O do xirsun kuɲi, o do siyaxunun kuɲi, o da duroxoton tonŋo da su kuɲi. Ken ga na girino ŋa ni kondo, wa lenki jumandi, a yille xadi a gemu 8 mars ŋa. 8 mars ŋa na koni journée des droits des femmes, yaxarun paxo. Na duwa juma ŋa, arno jurumunun xa fari. Arno batul laga, arno sallul laga. Arna hammira hinun jara. O do komba be ga me arno timmandi. Yaxarun paxo a digamen ga benne sere. Bare o ku Soninkara, i gu ɲimmenu mi haqqun kita o, surtout yaxaru. Daru ndo association yogo ɲi téléphone ŋa, nda ke ŋa kidangani. Do ku bange ŋa i gu ɲimmenu mi haqqun kita yaxaru marise centre ŋa ni mengre. Donc, il y a toujours du chemin à faire. Kille ke gille ŋa ni ha. Ken ga na girino ŋa ni, o na yille katti, o ga da message be wara wuri. 13 minutes do ho miso, quelques secondes. Yo 13 minutes ke noxondi, o da lada battana ŋa terinka, journaliste amateur. A ga gollini RTS ŋa, Sénégal arjon kangani ke ŋa. A toxo ŋa ni nanti Fuseni Janka. Yo ma ɲoga da message nu ko yo da lodi kita de, o da message nu ko kita gelli mercredi danginte ke. A ga ra message nu ko wara tanni di waroyi. Mangare. Donc, o da message nu ku kita, mais a waxati a da ɲi, on était souffrant, mankara ɲoyi. Donc, o ga ra message nu ku li meterinka ŋo maxa xo soro hilli a hay me jabini. Mais o ga taxu lenki, o ga ra message nu ku terinka de près, o da ɲi sere bana ne kiyani. Yo, o da noxu yugo xa, o da erreur ŋa no ŋa ni très, très monumental. Ken ga ni i directeur noxu. Yo, digamu kiɲe directeur ŋa nanti, parce que o da simma xo directeur ŋa nti i ga nda tu, i ga mbaga xalaŋa nanti i ma ɲi excuse présenter na arjon kaŋa. Bon, finalement, o ga ra message ntrinka de près, o da ɲi no directeur ma ken ko, kanuten toxo yugo anda ken ko. Nta tu keta ma ken Kanute, a do karamoxo Amadou Kanute be a ga koni message ndi, si c'est la même personne, si c'est le même Kanute. Yo ma, o ma ken noxo xa xoni, i go kebe xoni ga ti ga mbaga xalaŋa, a ga ɲi séminaire ŋa, arjon kaŋa, nanti ga mbaga xalaŋa, i ma ɲi excuse présenter ni arjon kaŋa. Donc, nanti o digamun telenŋonten na katti ken ci hanaye kebe ga ti ga mbaga xalaŋa. O digamun telenŋonten na katti keŋa no contre le directeur. Yo na ti directeur ndangani, nous lui présentons toutes nos excuses. Hein? Il y a eu erreur de compréhension. O ma tu nanti, c'était pas lui. Donc, a ga da rôle be jouer xibaaren di, on a finalement tout compris, on a bien écouté le message de près. Yo, toutes nos excuses envers le directeur de monsieur Kila, monsieur, envers le directeur de Fousseni Dianka. Voilà, o excuse ŋa kattay. Donc maintenant, o na ri katte Fousseni Dianka i me message ŋa. Fuseni Janka, ko a ga su ga da mugu moxo be. A ke maxa i ke ni journaliste ŋa yi. Ya gollini Soninkara dangani. Donc Soninkara ndi wara golle da ke yi, an pu tampille sine i ga no ŋa ni. Donc maintenant, il est intouchable. A ke maxa, il est intouchable. Bon. Professionnellement, oui. O ra tini il est intouchable. Mais attention. Il y a, an ga na gollini service public ŋa, parce que arjonka, surtout chaîne nationale ŋa ni, la RTS, ken ni Sénégal radio chaîne nationale ŋa yi. A xo Mali nda an ga na ti ORTM, Office de radio télévision du Mali. Donc, sere be nda gollini ken ŋa, tu travailles pour le service public. Donc, pour le service public, fais ton métier. An gollen dabari tanni. Fais ton boulot. Le reste là, an dangini ken ŋa. An ga na gollini arjon kan do telen kan ŋa, il faut être un professionnel. Hein? Il y a le code de déontologie. Hein? Il y a des éthiques, il y a des valeurs. T'as pas le choix. An ni respecter ni. An ta laxellono hoho di. An ta sene hoho kama. Donc, an ga kebe su ŋalla, an ga kebe su muku, an ta daga na ken cora konti. Mais ke, le guignol, Fuseni Janka, ken ŋa kundu, a ken ŋa, a ken maxa xo Sénégal loi ŋa nu ŋa ni, loi tana nu ŋa ni, ken ŋa Sénégal loi kamma, ken ŋa ni soninko loi ŋa. D'accord. Warna message nun terinka ni décortiquer, ay meni, ay mena famiye kitidi. Na ŋille xadi na li katti président Seydou Moy, nanti a ga da digame be ko avant, na digame ke na confirmer, hein, ke Fuseni Janka, a do ko tana, a do Fuseni Janka, a do ko ni xadi de, l'autre s'appelle comment? Abulayi Tanja, nanti en réalité, i ma xara. I ma xara. Il se débrouille seulement. I ri toxondi jamun bakka me di, i ra debun do village nun do commune nun toxonun bakka me di, c'est tout, hein. Sikkandi ga yi i nenu lungen no honne tanni. Mais ken di xaranŋunten nu be har niveau i mentiya. Parce que sere be ga sikki nanti komaxo a ma interdit Sénégal. Hein? A ma interdit, a ma interdit duna noxu su, hein? Alors là, il y a un sérieux problème. Il y a un sérieux problème. Juste tanni pour un petit rappel, nanti komaxo nan kahu la traite négrière. Ken ga na giro ŋa ni komaxu sous toutes ses formes. Hein? Duna su wa nda me hamu ken di na boli, na criminaliser. Que les choses soient très claires. Na boli, na ŋille xadi na criminaliser. Duna su wa nda me hamu ken di. Duna su wa n kaw na accord nun do traité nun dabari ken kamma. Duna jamane su nta hi be ga ma accord ke signé. Nanti komaxu nta xa ŋa ni jamane noxon di i dunŋe ti ken ŋa. Ewa, hi be ga nda ŋa xa yan kitinan do kite be ga n xawa. Amma xa ni jamane ke me maxa ni me, a ga da loi me voté spécialement sur l'esclavage. Mais ya jamane nta duna ga ma ke accord signé. Accord be ga da komaxun criminaliser, na ŋille xadi na boli. Sénégal fait partie de ces pays. La Corée du Nord fait partie de ces pays. La Russie, la Chine, la Birmanie, le Mali, la Mauritanie. La Mauritanie fait partie des derniers pays à avoir signé cet accord. A ken da signé en 1980, tout près. Donc, pour vous dire que a su da ke signé, Arabie Saoudite da signé sans exception. Jamane su nta duna di à l'heure où je vous parle, hi be ga ma ke signé. Voilà, kundu ŋa na introduction dangi a lekkete, on va revenir au but du sujet, ken ŋa ni Fuseni Janka. Warni sehe, warni a digamu ku décortiquer da batten ŋa. Warni a xaranŋundi. Warni a xaranŋundi. Parce que a ga golle be a na service public ŋa yi, ce n'est pas fait pour n'importe qui. C'est un service où n'importe quoi ne peut pas se dire là-bas. Alla nta daga na no ŋa ni na n'importe quoi nko. Alla nta daga na nan taxu no ŋa ni na maron do mafen do cem jen do cem yap do cem wakal ŋa na yiga no ŋa ni na ŋille taxunu tanga n'importe quoi ŋa raconte no. Haro ga na ti hatambinne noxo ŋa na hogu kundi la raconte n'importe quoi. Ça te permet pas nan daga na komaxu digame kono ŋa ni. Surtout ma ga ti i di xarsi ŋa bugindi. Ho yimme bagindi jama xarsi hede, jama ɲimme soxondi. An na kanŋe ɲimme lingot d'or. 1 kilo de lingot d'or soxondi. Cela ne te permet pas, hein, d'aller sur la chaîne RTS, na koma gundi ga men kono ngene. Surtout na tara wure, ou bien na tanga kitero na wure. Non, c'est pas possible. Mais xa xoron taxo na guignol ke o na terinka. Modi Marega, ɲa duka nga ɲi telle noxu be. Biro yogo nonga a dejante ɲani. Après na message ŋaranga. Yo angara o jonu kubu ko, Seydou Moy Sidibe nke kalluwani wawundanke ɲani. A kayini gambana ko fedde ɲani. Arundunke yogo a ɲi a gara communiqué yogo rondi. Voilà. Donc, ke Modi Jawara, a ɲi na toxo ti Modi ya, mais comment ça s'appelle? Modi Marega plutôt. Modi Marega, awa ŋana toxo me ti Modi Marega yi, mais comme Modi nkangani keta, donc awa xilli Modi. Maintenant, ti Harun Dunke, Harun. Debe ke a toxo ni Harun, Harun. Donc, Harun Dunke yogo anda communiqué londi. Magari. A ga ɲi duwanga i komo ndangani. A ga re xet. Yagun pay ke. Jankayigo, yagun pay ke. A ɲi me digame an directeur nti. Hari be nda communiqué linti. I na sehe moxo, i na saha moxon curondi. Ou bien xa ku ŋana ɲa kono, a xa na koni moxon curondi. Har Sénégal constitution, i ma dunge nan ceti, ils n'ont pas utilisé le terme esclave. Sénégal constitution noxondi. Ils n'ont pas utilisé le terme esclave. Mali constitution, ils ont utilisé le terme esclave. Mais Sénégal, tellement que civilisé dongani, ils n'ont pas voulu utiliser le terme esclave. Donc, an ken ti sere ŋa ni, a ga ni komo ŋa, a ga ni noir ni, a ga ni tigana, a ga ni mamana. Ah, an ken xallen dangi yagundi, ha. Vraiment, c'est une honte. C'est une honte. Journaliste ŋa nan ken ŋa. Et toi aussi, tu te prends pour un journaliste. Hein? C'est grave. Xere xere a ga duwa ŋi dangani. A ken Seydou Moy Sidibe, a da bataxen ca kata RTS a do Senera. Nanti RTS lemunu Ablaye Tanja do Ousseynou Diankha. I na komaxu ɲa yambana. I na hanka ɲa kinni komaxu. A xa ken kabante ɲani. Alors que communiqué ɲani. Ken kamandi xalisi ɲa tuga. A ga munda i nan duwa moxo be. A ga duwa ŋa kubuda kuŋa a ga ra kebe koni da liŋi dangani. A yille tini i wa konno tagu ŋa jonkuru walla komongulu. Ken xa wani a ma killin bati. I ga ra lettre ke di ti DG, DG nda kino directeur o. C'est incroyable. C'est incroyable. Ke noxu yu konda da hi gabe gabe wara meti. A ti, i go ke da communiqué liti a ga ɲa mondi ni komo ŋa i ni tiga. I ni noiri. Hein? Maintenant, a ti i go ke di xarsi ŋa tuga. Donc, an ken jatendi sere ŋa ni xarsin tuga tanni, tu peux dire tout ce que tu veux. Donc, a yille ga di na koyi nanti komo, d'ailleurs, même on doit rechercher, fo na ke communiqué mundu wa. Ke communiqué, toxonu benu ga di, o na ku ɲimenu kita. Donc, an ken jatendi, soro ku har toxo ke ga liŋi denŋa na ra koni ni argent kaŋa quoi. C'est un crime, c'est pas un crime à partir du moment où toxo ke ga nta liŋi denŋa ni. Mais toxo ke ga liŋi denŋa ni, c'est pas un crime. Ah, janka yigo. Oui, le président Seydou Moï, il a tout à fait raison. A xa na i na komaxu ŋa yamba Sénégal Radio Nationale n kamma. An ken do Tanja yigo. Janka yigo ndo Tanja yigo. Haku na igna kuma gunga yamba. Hein? Donc il a raison. A ga ra nke problème mene, nous on est confrontés à ce même problème il y a pas très longtemps. À peu près an da gabo ni 2 semaines. A me passé Mali ŋa. Comédien yogonu kundu, kun ŋa i da kuma gun yamba. On est en train de chercher wa i ni manager ŋa na mundu. Hein? Wa yigo ke Khalifa, le comédien. Donc, wa TikTok on kama. Hein? On va, ken ga na girno ŋa ne, a ken dangi alle, 2 jours après, ouverture média, c'était un mercredi. Hein? Ouverture média xa kundu, seren giri nan daga no ŋa ni, Jegi Diallo, nan daga kuma gun yamba no ŋa ni. Mangari. Sur la chaîne, la web TV la plus écoutée du Mali. La web TV la plus suivie du Mali. Sere be ga gagné journal ke ya kota ŋa, sere be gagné télé ke ya kota ŋa, c'était Thierno Décrypte, Thierno Ndiaye. Donc, c'est l'un des journalistes les plus suivis, les plus écoutés, les plus influents du Mali. Donc, malgré que yigo ke i kundu a ga da joppa, Thierno Ndiaye, il a coupé à plusieurs reprises la parole. A da digame ke kutu nanti ndangi ke sujet. Mais malgré tout ça, donc, Jegi Diallo, an ti na kati mengadi. Mengadi. Bon, on a écouté la réaction de plusieurs personnes. Nanti on xa wona plainte ŋa kutu Thierno Ndiaye kamma, tout, tout, tout. Non. Ke ti affaire ya ŋa tini an ŋa plainte kuta kamma. Thierno, déjà, il connaît le phénomène, il connaît le problème. Débat nu mani me ŋa, lada batano ndaga débat ŋa no ŋa ni, gambana soro ndaga débat ŋa no ŋa ni. Donc, il connaît déjà le problème. Awa toga ke problème, c'est un sujet très sensible. Hara ŋa na vidéo ke trinka, ma to ma soro benu ga de trinka, si vous comprenez bien bambara. Sinon, ŋa na vidéo ke trinka, i me a tu nanti c'est un sujet très, très sensible, très, très délicat. Donc, ay me a kono no yigo nanti on dangi ke parce qu'il veut pas avoir de problème avec ça. Mangari. Mais a konto na yigo ke yagundi, parce que xo ŋa da ko moxo be, c'est une chaîne qui est très, très suivie. A konto na yigo ke yagundi maniya, parce que tout le monde le regarde. Donc, a ga na toxo comportement yigo ŋa na yigo ke en direct. Donc, soro ŋa tini, bon, écoute, ça c'est pas journaliste daga moxo yi ti ke kun. Hara nda erreur ŋa, il y a une façon de le corriger, et non na yagundi moxo yigo di. Donc, ke noxu saxa monda kita. Mangari. Sinon, en réalité, on a le numéro de son manager. Hein? O ga do démarche nu ŋa me. Parce que les radios et les télévisions ne sont pas, c'est-à-dire, on a mana mana laga na, mais attention, le micro et la caméra, mana mana poyeti. Hibe ga dangini ti ke ŋa, il faut que nan korosi a janka yo. Na ken korosi ɲa. Nta ke ŋa, tu dis pas du n'importe quoi devant les caméras ou devant les micros. Nta n'importe quoi kono. An ga kebe kono, que ça soit très bien calculé, hein? Mais nta n'importe quoi kono. Parce que soro ŋa na ga suini. Hein? Soro ŋa na ga suini. Donc, soro ŋa na ga terengana, soro ŋa na ga hayini. Et soro ŋa lini golli ta xa ga kubenu ŋa na xa ga kubenu kono. Donc, ke lanta ŋa na n'importe quoi ga koni. Surtout, comme. Non, mais c'est grave. Wa baka diplomatie ndi kete wa tele. Wa yaxu ɲoxini kita, yaxu ŋarini ɲoxi kita, diplomatie ɲame. Directeur ndo xiri. A to dangani o maxa jaabindi. Hillandi, o na ko radio ntan nanti, sere be ga na kayiti safana. An ga jonkuru walla komongulu finu yogo no ronay. An na a tu an ga safana moxo be. Walla ga na ri katoyo, o na tu o ga konno moxo be. Oui, directeur ŋa, il a été très, très intelligent. Mais on va vous suivre de très près. D'ailleurs même, on va exiger à ce que communiqué su ga na ri, jonkuru sante ɲa ga di, ma komongolu sante ɲa ga di, i na rejeté. Ça ne passe pas. On va écrire. Dans tous les cas, on travaille sur le communiqué. Communiqué su nda ri Sénégal RTS ya. Jonkuru sante ɲagati. Ou bien komongollu sante ɲagati. I na rejeté. Yo, xa na ko ke mene, an ga na ken ko Monsieur Diankha, an ta ga me kono ŋa ti. Ça va être la dernière fois an ga kono telen kan ŋa. An ga na illa me kono Sénégal RTS. Ça va être ton dernier communiqué. An ta ga me kono ŋa ti. Tu vas aller chercher de l'emploi. Tu vas être demandeur d'emploi. Sika su nta ken. Ken dangi halle, Tanja ngara ko, a daga Tanjan cefu ko a wutu. Na o jon caxa kamma gare duro. Nanti a ɲi i do ku sefe. Déjà gara, a ma demu ku ban binu su xilli. C'est pas important, c'est pas important. A ga ti kebe kabante nga na gara. Luwa su nta yi Sénégal a do duna muma noxo. I ga ra ken ŋarandi, i ga ra ken kaba, ke luwa nta yi. A na ho ɲa konno, a ga liŋi dangani kudo na gamba na xu dene kane. Ma duna ga giri kuna, i nta telle kane. Ah! Ke, hey, koma xumaɲa, koma xumaɲa. C'est incroyable. Koma xumaɲa. Ha! Ba, ba, ba. A ti luwa nta no ŋani, a nta Sénégal, a nta duna, a nta duna do kulu. On a devant nos yeux, o ga da kayiti ke, le journal officiel du Sénégal. Mangare. O ga da imprimé, o ga da ke ŋa wara kamundi, a ga na hay marqueur nu ŋa da batte ŋa. Ah, c'est incroyable. Hibe ga ma kita na su xara ta no ga ra kubenu siliɲa jaune ŋa ta na kun xara. 22 millions, 22 millions de personnes, d'Africains, i da ke ŋa gaga. 22 millions. A misali ni maniya. Lenki o ga kota beti. Mali population ma kiɲe 22 millions harsa. Le Mali n'a pas encore atteint 22 millions de personnes. I kunda 22 millions de personnes na gaga, kamuna xati sine noxondi. Deuxième guerre mondiale ŋa, i da 6 millions de juifs a kari en 5 ans de guerre. Sino karagi kati tumu noxondi. I da 6 millions de juifs a kari, sino karagi noxondi. O ku, kamo naxati sine noxondi, i da 22 millions de personnes a gaga. Ken ni ga ra hibenu gaga. Mais ti dunda koyi encore. Nanti, an ga na ɲa kita na komo baane. Excusez-moi du terme. Komo baane na gaga Amérique. Yonkinu kabiya bonno da batte ŋa. Fo na yonkinu kabiya bonondi da batte ŋa. Komo baane. Donc, ce qui revient à dire que les 22 millions ont coûté à plus de 200 millions d'Africains. Plus de 200 millions d'Africains. Ken ŋa yonki nan bono pour que i kun na kita na 22 millions gaga Amérique. Parce que an ga na ɲi sere baane gaga na Amérique fo yonkinu tammiya, yonkinu kabiya bono. Tamundi ke an daga na Amérique a daga gagene. Il faut qu'an nan giri, an nan daga dubu ŋa di, an na soro benu ga nu ŋa na ni kari. Soro benu ga nu ŋa ni kundu, an na yigonu raga. An ga na i raga keta, an ga na ɲi gilli Malindi keta misayla, an ga na i kene Sénégal, yigonu kalla. An ga na kiɲe Sénégal, an ga na i ro batonda, an ga na i kene Amérique, yigonu kalla. Donc au total, il fallait qu'an na raziya ŋa dabari. Na debu ŋa razi pour que an ga na sere baane kita an dan kiɲe Amérique. Manga. Bon, maintenant, Sénégal i da loi voté. Kirse, Sénégal i da loi voté. Har Sénégal ga nta loi voté, Sénégal i da accord signé. Accord be ga da koma ŋen terti. Mais il a signé. En tant qu'indépendance, ŋu to abada ŋa ma signé. Ken na ngirba kanu ŋa ni. A ga loi ke toxo ni loi 2010-10 du 5 mai 2010. Loi déclarant l'esclavage et la traite négrière crime contre l'humanité. A ŋa komaxu ŋa wo. A ŋa traite négrière ŋa. Attention, traite ŋa no ŋa, traite humaine mpe de, traite négrière. A tambine. Kebe ga passé Afrique. Traite négrière. A ŋa kita modi ke an da daga ti Atlantique ŋa wo. An da daga ti Sahara ŋa wo, i na ti commerce transsaharien. An da ga na daga ti Atlantique ŋa, i na ti transatlantique, wo i na ti commerce triangulaire. An ga ra ke ŋa moxo masu, siraxu ŋa nda wutu wo, honxullu ŋa nda wutu wo, honbinnu ŋa nda wutu wo. Parce que honxulle ŋa ɲaŋana, a do siraxe ŋa ɲaŋana, i do honbinnu ŋa ɲi kappa na golle ke deberi. A ga daga meno. Mangari. Donc, c'est complètement aboli, criminalisé, et c'est pas seulement criminalisé, c'est un crime contre l'humanité. A wuti 2010 ya. Maintenant, i ti mani, il s'agit d'une exigence de la renaissance africaine. Musula yi ti de. Une exigence, il exige. L'Assemblée nationale a adopté à sa séance du mardi 23 mars 2010. Le Sénat a adopté à sa séance du mardi 27 avril 2010. Hibe ga wari do mena, presque xaso. Honne xaso kam. Le président de la République a promulgué la loi dont la teneur suit. La République du Sénégal déclare solennellement que l'esclavage et la traite négrière sous toutes leurs formes constituent un crime contre l'humanité. La présente déclaration solennelle, déclaration solennelle sera commémorée chaque année sur toute l'étendue du territoire national le 27 avril, correspondant à la date de l'abolition de la traite négrière dans les colonies françaises. Le 27 avril 1848, à l'initiative de Victor Schœlcher. Donc, ke noxu, c'est un peu compliqué. Parce que, i ti, c'est une déclaration solennelle. Ke ŋa na giri bakanu ŋa ni, nanti a sagene comme a commémoration ŋa n cagene ŋa na sine su, le 27 avril. Amengari. Sur l'étendue du territoire national. Sénégal territoire ncu kamma, le 27 avril su ga di ya fête ndabari, ya commémorer, commémoration de l'abolition de l'esclavage. Ke ŋa na girino ŋa ni, na ŋi lagari na koy nanti le 27 avril, une petite date kundunga, c'est une date qui correspond à l'abolition de la traite négrière dans les colonies françaises. Waxati be, hatambinira ga ɲi horancen maxa kumaxundi. Donc, i ga da ke date ya ŋa na kumaxu ŋa, hatambinnen kumaxu ŋa na interdit en 1848, le 27 avril. Ken abolition ga ko ga ŋille ga di na ken initiative tu, ken kama ŋa toxo nanti Victor Schœlcher. A ga gana simme waxati ya kundu la ke go monument ŋa kundu ɲigadi su kara do haranciya. Ɲigadi kara do Europe. Parce que hadama li na mani tu, ke ni du hore ŋa yi. Victor ntoxo ke du hore ŋa ni. Mais du hore be ga ni, a ɲi du horo ŋa kara ŋa. Mais a di du ŋa ko ya hasandini Africain ndangani. A di du ŋa ko ya hasandini komo ndangani. Nanti corona ke luwa, o na luwa ŋutu na kumaxu ŋa na ɲama. Na ŋille ga di na xarsi xore ŋa na taxu haranciye tanga à l'époque. Na xarsi xore ntaxiya, nanti komo ŋa ɲi kubenu maxa, i ga daga na Afrique da investissement ŋa dabari. Donc, ken investissement ra ntanga na kundu i ga perdre ni investissement di. Donc, il faut que ni xarsi ke kita. Donc, a da xarsi xore ntaxu haranci, haranci da xarsi ke tuga. Haranci ga da xarsi ke tuga, haranci hay ken xarsi ya ke lenki nanti i tambo ŋa Afrique. Mangari. Ken tambo wa hay ken ke kundu, Thomas Sankara ga ille ga di na wutu nanti Afrique ra nta tambo ke tuga. Parce que nous étions étrangers à cette dette. O ma sere tambo ke ro ntey. Nanti ga do tambo ke be, i ri juwe, a wa an daga carsenga. An ga ro taba noxo nda an juwe carsenga, an ga juwe carsenga, an perdi. An ga perdi kita, an ti tabagumen dangani ti, an tanbo ŋa tabagumen ŋa. Est-ce que tabagumen ŋa nta nan juye ba? An ɲimme an juye ta ɲimme an perdi. Donc an ke ŋa na ille tini xa tanga hankan ko ni tabagume ke nan tan xarsi ŋa yi, nan ti non. O ko Afrique. Hon xullu ɲimino an giri na li Afrique na li juye. I ga juye kita, donc, i ma sima nanti komaxu ŋa ɲimini, kumaxa, ils vont continuer à exploiter l'Afrique, mais kota kita, yari nanti komaxu ɲeme Afrique. Bon, i ti gara xarsi be investi Afrique kita, fo ko Afrique na ke ŋa rembourser. A toranta ke xarsi tugana. O ku ti ke xarsi tugandanoy. O ma sere xarsi tammo ke rontey. A ga meno a li a ga juye a ga perdi a ɲeme. A ga nto batta o nta ga batta. Gilla gara ke discours ko kota be. Soronda ko nanti a kara waxatin ke ɲa. Mangari. Soronda koy nanta kara waxatin ke ɲa kita. Ils n'ont pas tort. Parce que 3 mois après, ou bien 10 mois après, ani kita mpakaren taxa day. 3 mois ou bien 10 mois, coup d'État ŋa ŋana contre Thomas Sankara. Mangari. Donc, a discours ke, c'est le discours d'Addis Abeba. A wa tini soro benu, a waxati ŋa ɲi do Sénégal do Côte d'Ivoire. Parce que a do Sénégal do Côte d'Ivoire ma ɲi gemme, a do Mali ma ɲi gemme. Mangari. Donc, mais, o ra tini hon noxuni gono a do Mali ya me ŋa la. Mangari. Donc, mais, ken pati ŋa, Senghor do Houphouët-Boigny, ku ŋa, c'était des valets de la France. Ko sasa, Macky Sall do Ouattara ŋa ni France valet ŋa moxo be. Donc, a critique ŋa na ke noxo, a nanti ke ni lemine, i ga na digamen ko. I na ti leminan digamu ŋa, a ti leminan digame ti de, i ya ga da suwa ko. A ti kona yere hibe ga nta munda tambo ke ŋare. Kona yere hibe ga nta munda tambo ke ŋare. A liŋa su dangani. Tambo ke ga na ware sasa, a liŋa su dangani. Ti parce que ken tambo a haw kamma, ken tambo a haw kamma, no bloc o ra ga nta avancer, o ra ga nta développer. Mais hibe ga na ti tambo nta warani. Ken nan no, an na ŋa avion ŋuta na daga Banque Mondiale ŋa na tuga. Hanke hitiyo. Hibe ga na ti a tugane ya. Ama xoto de. Alla ŋa avion ŋutu sasa na daga Banque Mondiale ŋa na tuga. Donc, i ke ga ra kebe ko kundu, a na xa su haqirendi, xa laqiranta kono. Ça, c'était le discours d'Addis Abeba. Maintenant, o ndangi. Donc, dunari na famu kita nanti Victor kundu, a do hadaman nambara, a da haranci men nambara, a ni lada battano, esclavagiste no, a ni kunga karanga. Donc, l'État français a remboursé les esclavagistes à l'époque. Maintenant, kumbana no illa ga di l'État français ngille tin Afrique ni ke remboursé. Ewa, ken tambo a hoyi de. Ken tambo a hoyi. Ewa, ken tambo a ho kabano ga avancé. Donc, an ga na journaliste mugu keta ga tini ti kellu, alu anta duna hibe ga ra ke interdit. Soninkan journaliste, a ga gollini chaîne nationale ŋa. Alors, franchement, ça fait pleurer. A ɲagu ŋoyi. Janka yigo, o na honde to, a ɲagu ɲimeno. Article 3. Les programmes scolaires devront notamment dans les cours d'histoire inclure cette question et lui réserver suffisamment de place pour que nos enfants comprennent bien. I ma ti pour que les enfants comprennent, mais pour que les enfants comprennent bien, ça change la donne. Ce qui s'est passé et les conséquences de la traite négrière sur l'évolution de l'Afrique. Ke article 7. Ke article numéro 3 ti mani. A ti programme scolaire nu ŋa in xawa i na rondi cours d'histoire ndi. Surtout, ke question na ŋille xadi na importance n kine, na place n kine. Enfin, ko lomunu laga tunu siri. Kebe ga passé. Kebe ga ɲaŋi nan xaso. Fo lomunu na tuwa. A do conséquence nu benu ga ŋara noxondi. Conséquence nu benu ga ŋari hatanbinnen gaganden noxondi. Et surtout sur l'évolution de l'Afrique. Parce que waxati be, Hon xullen ga ɲirini Afrique, hankan ga ɲi Afrique ya. La première charte du monde, le Kurukan Fuga santenga, Sénégal ga da loi ke be wutu, ils ont parlé de ça. Égypte hay ken ke pyramide nun pay ken ke har kellen ki sere konta tunu ku pyramide nu ga tege moxo be. Soudano, Nubino, hein? L'empire du Ghana, l'empire du Mali, l'empire Songhoï. Kesu, ça fait partie de l'histoire du Sénégal. I da kesu wutu. Nanti, ku waxatinu kundu, soro ŋa n cehe, dans l'Antiquité, dans l'empire grec, hein? I sehe Afrique kamma. Ke waxati da ɲi Afrique nti halle hayini sere su yi, a nti halle hayini puissance su wa. Mais kumaxu ŋa ri, i da raga na Afrique ho ga ni tuwana yi, ho ga ni bras valide, ho ga ni yonki, sere su ga tini yonki ŋa di, i da su wutu, i da su daga. I ga ma kita, i do hibenu ga konto daga ni i da kun kari. Donc, ils ont fait en sorte na, ko toxo ni a de de. Janka yugo ndo tanja yugo ŋa. I da kummenu duru duru ŋa toxo Afrique. Kubenu ga simani ni kumo ŋa hallanko. I da kun duru ŋa toxo Afrique. Voilà pourquoi Afrique ga retard ŋa. Manga. Et ça a impacté sur l'évolution de l'Afrique. Har kelenki, ke ŋa tampiya ya Afrique kamma. An ga na yigonu tirindi. A, Mali ga ti ya baka haranci kitten do ŋa na kamma. O ŋa na kamma, o birene kamma. Mais xa maxa joti. Har Sénégal ya ri ni kawo ke gajaŋe. Et d'ailleurs même, haranci yaxen na ke ŋa yi pour que, ils ont tout fait pour que Ousmane Sonko maxa hankan kita. Ils ont tout fait pour que hara a ga ti Sénégalais nu nan vote ke be dangani ken na maxa ŋa. Donc, i ga ra ŋari solution be ga ken ni Macky Sall ŋilla na, a ni mandat ŋa na prolonger an toxo hankan ŋa. Mangari, an toxo hankan ŋa. Donc, ken xa ga bruit ŋa ŋa, a ga yi menu su da mugu duna su baga xala ŋa. Là encore, haranci le ga di a ga da tu nanti la communauté internationale n'est pas avec le Macky Sall, a ille bo, a ken ɲi me ille bo gane bakka Macky Sall. Donc, a histoire ngilli gille ŋa. Donc, ho tana su yeti, parce que haranci yaxen ta sere yi élection riye, hibe ra ga daga na di batte ŋa ga ɲeni dangani komo lemme ŋa. Manga. Donc c'est pourquoi haranci préfère i mbe na lo Sénégal i na me katu i na me karinu ŋa tinanta i na perdu Macky Sall. Parce que a ke ŋa place ŋa déjà. Maintenant, i ti mani, i ti la présente loi sera exécutée comme loi de l'État. Namu. La présente loi sera exécutée comme loi de l'État. Janka yugo, anti harsa loi nta Sénégal, hibe ga ra kumaxun criminaliser. Eh? C'est incroyable. A ra nta ro no i mendi nanti Malien ŋa Sénégal tu nan xota ŋa. An ke xa sare Sénégal, nan xoro Sénégal, nan golli Sénégal, nan golli yara jonka ŋa tampille sine. Toi, tu ne sais pas nanti Sénégal da kumaxun criminaliser. Pourquoi touriste nun cuga gilli nan daga Sénégal, nan daga Île de Gorée hay? Ken kiyen tadi nanta wa bakka wa xenne ti sere nta daga na Île de Gorée nan daga visiter. Tellement que crime nu benu ga ŋa no. Tu penses que Sénégal da ke loi voté pour rien? Allahu Akbar. Fait à Dakar le 5 mai 2010. Signé par le président Abdoulaye Wade. Par le Premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. O da ken Sénégal dan ken président banane. Ken ga ni, n ga ntaxa n téléphone nu ku ŋa hillo haga ni message n kutwa. Donc, o da ken Sénégal président, o da message, o da photo yugo capture ɲaxali. A ga ti Macky Sall ni komo xase n coxo de ŋa. Nanta ranta Sénégal, Sénégalais na maxa dunŋe a dangani. Ti hari Sénégalais nu ga na dunŋe a dangani, ken ta dunŋe a dangani. To ga ɲi waxati yugo di i na gagana xo kome. I na gagana. Le message, il est là. A to ga ni waxati go dina gagana. Ça fait beaucoup de bruit. A da bruit gabe, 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 gabe. Il paraît que janka yugo ndo tanja yugo nga, a ga haqilen nta do ken ŋa. Vous ne connaissez même pas. Hein? Ko? A ko ngani journaliste guignol nu ŋa. Parce que i ga kebe gajaŋana, ke ɲandi i sara yun cama. I sara non cara no kumbire ke ɲa noxon ŋa. I kun terini ga tini wa bakay. A kota wo jonu ku. Kumbe ga tangana kata debu gumu 11. Yando xiri serebe ga jonŋo gumal. A ti, o ga tino a kebe gajaŋana a do sarayen cama. O saranon caranon care ke ŋa noxonde. Bon, o na daga ken contexte di janka yugo. Sénégal su wa ken noxondi. Sénégal su sare koma xo di. Parce que an paga daga wutu man noxu kebe. O ku. O nta har kiɲene kisimo ŋa habo. I sare koma xo ŋa di. Malincu sare koma xo ŋa di kendi. Sénégal su sare koma xo ŋa di kendi. Afrique su sare koma xo ŋa di. O sare ko koma xo di. Français koma xo, anglais koma xo, portugais koma xo, allemand koma xo, walma belge koma xo, walma italien koma xo. Janka yugo. An kitten ŋa ran xurondi de. Maxa sere bêtement quoi. T'es pas bête. An ga na sene, ne parle pas bêtement. Réfléchis. An mirene ya, an ga kubeni kono. Sénégal di indépendance ŋutu kamre, 1960. Mali di indépendance ŋutu kamre, 1960. Côte d'Ivoire, 1960. Guinée, 1958. Algérie, 1962. Mauritanie, 1960. Hein? Donc, sere be ga tini i nti kapaleman care koma xo nda sarano, nda sarano, kon xa sarano, xa ga sare ke ŋa de. C'est pas le noir. Hatan binne, c'est pas lui. Hatan binne ken ken nan xawa na koma xo ŋa na, haramu wa. Xo juif nu ŋa nazi pramunu moxo be. An ga na turi o turi, an ga da drogue ŋutu, ou bien an ga da alcool ŋa mini, an ta daga na nazi, nan ta ŋa daga na ke ŋa, nan ta ŋa daga na ken jukuro ma tunti, nazisme ŋa kundu, le nazisme, nan ta ŋa daga na ke ŋa apologie ou bien glorification, ta ŋa daga na ke ŋa Haranci telenka ŋa, ou bien Amérique telenka ŋa, jamais. Hari an ga na mini ya, nta ke ŋa. Parce que a ga ɲaŋi kubenu wa, i da golle ke wutu a cœur ŋa. I ti dura ga soro ŋa, tuna su i dorono lenki. Mais o ku hombinu, o ku an pinna, ɲa, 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 ɲa. T'as vu comment tu parles comme un vrai lâche. Tu fais une honte. Tu es la honte du Sénégal. An gille ga danti, degumu ŋa kundu hibe ga da ga gira mpungu tammuwa. Degumu hana be ga da ga gira antu ko wadi de. Voilà. Gulel. Gumal do gulel. Gumal do gulel. Donc, Soumaïla Kaba Soumaré. Soumaïla Kaba Soumaré. Est-ce que an ga tu nan tanda ke goro hidi? An da ke goro hidi. Aucun doute à ce sujet. Be ga joŋo, Gumal do Tulel debu kume, Samba Kaba Soumaré. Ken Samba Kaba Soumaré, a ti ke Seydou Moy. Samba Kaba Soumaré. Voilà, c'est ça le nom. Samba Kaba Soumaré. Gumal a do Tulel. Gumal do Tulel debu kume, Samba Kaba Soumaré. A ken pala junga ga xilli. Degume be ga da xa xiri, an pungu degumu 10. A ken pala njo ŋa xa xiri. Aha, continue. Moyi be ga ra kayiti ke rondi, a do o jonu ku. A ma yaxaren da, a ma yimme, i kun komo yaxaru ɲa ni. Donc, a wa foyo. Janxay go, an ga tunu nanti du horen peti hore. Ha? An ga tunu nanti du horen peti hore. Sumana yigo. Kagoro yigo ŋa n cene, Malal Kagoro. Gambana International Président. Jonŋu be go do me naxa, turo xoto an na n ciga yedi. Janxay go nti, an ti Seydou Moyi ma, a da ma, a ga kun kumo ŋa ni. Duro xoto devant le tribunal. Jonŋu be ga Kagoro ndo Sumare naxa. Duro xoto. An na sigay. An ga ma sigay. Sinen xasun 12 na maxa yiri. I maxa sinen xasun 12 ri ga n palle. Kebe ga ŋa na ken ŋa. Duro xoto an na n cigay. Ŋa Sumare. N ke ni Kagoro ŋa i sikka suntadi. N pay ho kono kondula. Si jamais Alla nda kita i ŋa na daga Sénégal. An ga micro yo, an ga caméra yo, an ga tribunal yo. Je peux tout dire. Je peux tout dire. Mais jusqu'à preuve de contraire, ça ne sert à rien. N ke digamu ku, ça va rien servir. Na sababu mani ya. Ça va rien servir devant un tribunal, bien sûr. Na do ken ŋa. Wuri n ga ra kube ni ko na lawara sasa yo, ça va rien servir. Parce que premièrement, je ne suis pas sénégalais. Deuxièmement, je ne suis pas membre de l'ACEP. Hein? Troisièmement, je n'ai pas dit ces propos sur le sol sénégalais. Ku digamu ma koni Sénégal muɲen kamma, n ke me ti Sénégalais. Je ne suis pas membre de l'association ACEP du Sénégal. Mais par contre, on mène le même combat. N ke ya Mali ndi ko ŋa Sénégal. Donc, moi, mes propos là, ça va rien servir devant un tribunal. La loi sénégalaise concerne premièrement les Sénégalais ou bien deuxièmement les Sénégalais sur le sol sénégalais. Les étrangers, soit ni Sénégalais ŋa, soit muke ŋa na ŋa Sénégal muɲen kamma. Mais muke ŋa na ɲa ŋa, an ga nta Sénégal muɲen kamma, an ga ho kunu, ça n'engage rien la loi sénégalaise, ça n'engage rien an ke ɲime be xa gani. Maxa Sumare ko, jonŋu be ga Kagoro ndo Sumare ŋa. Maxa wuru an digamu ŋa de. Janxay ko, no an ga ri ni saxay nanti du horen peti hore. Ken ga ma ŋa na tinda tu. Ken ga ma ŋa na tinke da tu. An ken peti halale. A wurne. A tini mako. Sumare i ta habare meti. A habare meti. Wallahi a wurne. Samba Kaba Sumare. A wa wurnu digame ke. No a habare meti. Xo n ke habare me ŋa ni ŋa moxo be. A habare meti. A wurnu digame ke ya. A wa ŋa na n bane problème ŋa. Xa habare me ɲa gana i su a wa sikki digame ke. Mais a ra nta sikkey, a ra nta sikkey. Ay go heti, ay go heti. O ga ti da ŋa ni du horo ŋa ni an ɲimme saxay. An ke ŋa an ɲimme na Modi Mariga hay bane. An ga tini kebe da ŋa ni Modi Mariga. An da digamu ku ko a privé ŋa, a ken di sanke. N ke ra digamu ku kita gelli mercredi danginte ke. Hein? Gelli mercredi danginte ke n da digamu kita. Tu vois? On est quel jour aujourd'hui? Vendredi. C'est-à-dire, n gise mati a tando du hore ŋa na i kappa kota be. An na taran jamba ken kota i me su yi. A ga ga kappa kota be de. Ken kota yi a ra n ke n jambaye ŋa ra préparation dabari déjà. An ke ŋa nta to. Mengara. Mais a ga ga kappa kota be a ra n jambaye nde préparer duguta. A duguta. Sumare ko. Samba koni xadi de. Samba Kaba Sumare. Ŋa n pawa renme ŋa de. An ga da kebe ko janka yugo n danŋa ni. Hein? An na yille sage na di devant le tribunal. Ken ga na ŋa. An da Sumare baga. Xallantayi, xallantayi. Ay go hitanŋa. Ken ni go hitanŋa. Oyo go gajaŋana. Duna gilla an ta wale kita. A ɲira wayi ken kama n ga ra kayiti ke rondi. A ɲira wo xilli nanti kari da kayitu yogo rondi xa ga ra ke be ra yo ga mo kori xa na ko kundu do kundu. Ama o xiri, ama tanjan xiri, a min xiri, a ra lettre ke safa. Après o kanuten xusanta tine tay, ken pati kanuten ŋa séminaire. Kanuten ti directeur n danŋa ni a do DG. I ke ga ɲi tinene tay, hay yampay muriye ke be o ga ra ɲa radio, o nta ɲaana. Parce que Voilà. Donc, Samba Kaba Sumare dangi alle, an paga da kanuten xaxaro hidi. Mangare. Kanuten xaxar ni plainte n kita. Aucun doute à ce sujet. A ga ni plainte n kita. Kanuten tiga n cere digame ŋa a ga ma ɲi excuse devant ni arjon kaŋa. Donc, kebe ga koni arjon kaŋa, lui, il est d'accord. D'ailleurs, même, on va demander à ce que kanuten ŋa qu'il soit formellement interdit sur la radio RTS. Il est interdit complètement sur la radio RTS. Har séminaire a maxa participer. On va écrire au directeur, au DG. Wa lettre ŋa lakati. Wa lakati a chef du Sénégal ŋa, ya daga na kini a mi direction. Croyez-moi. On va demander à ce que Kanouté soit, Kanouté est un féodo-esclavagiste qui prône pour l'apologie et la glorification de l'esclavage. Il n'a pas sa place au niveau de la RTS du Sénégal. Il n'a pas sa place. Kita kille dangiara, har Alla ma séminaire, Alla maxa tantigindino. Il est complètement, on va demander à ce qu'il soit complètement banni de la radio sénégalaise. O kuma ko da nganda ko. Et en plus, on va lui coller une plainte. Il va répondre devant le tribunal. Il va répondre. A saga kebe gajaŋana, tonŋun ta maxa lenki, tonŋun ta maxa xumbane, an ta wale xa kita. Saso kuna. Bon, maintenant, ke noxu, Kanouté da erreur nu hilli a ŋa. Erreur hana ŋa, il s'est pris pour un juge. Erreur hillandi, a di du wara la place ŋa. Mangari. A ti, a ga kebe gajaŋana tonŋun ta maxa lenki, tonŋun ta maxa xumbane. Il n'est pas juge. Juge ŋa ntini tonŋun to kuma, ou bien tonŋun ŋo kuma. Juge ŋa ntini tonŋun ta xa kuma, ou bien tonŋun ŋa xa kuma. Mais xa ku ɲimmenu ranta tonŋu kinni duyi, a xa ranta gare kinno kuyi. Ken ni bane. Il n'est pas juge, a di du wara juge en place. Un. Deuxième des choses, a ti wo, a ga kebe hanke ŋa ntarni wale kita. A ke ŋa na Alla iba. Himoxonten tuwana, a ke ŋa ti ke a kento. Banda ŋari. O wana ti lara batana ŋa kundu kafiri ŋa ni. A ni du wala la place ŋa yi. A na ti komo ŋa Alla maxa moxo be komo ŋi ke xa maxa kundu ŋa. Himoxonten tuwaxu ŋi ke xa maxa. Xo himoxonten tuwaxu ŋa Alla maxa moxo be. Tu vois? Est-ce que an da digame ke faamu? Dangi harsa, o an kana. Gelli a ga ra ku o jonu dabari do lenki naxa. A ɲa munda o ban benu na i jaabi o na sefe. O ku o do Soninkara na dome. O ku no. A do jahilinu a dome. A do mushidikinu ŋa dome. A do lada battanu ŋa dome. A do kafirinu ŋa dome. Soro benu ga ga demana ke kille di bien. Soro ntara suide. O na do soro benu ga ga demana komaxun kille ndiya. Yo, sere be ga nta ga demana komaxu kille ndi, hara da ga daga dome o digamen ta katu kun kamanu ŋa. Ok. Bon. O nta taxu no na gollen kutten pay, janka yugo. Tu penses que Soninkara la nan kisini contre une loi du Sénégal? Et en plus, c'est pas une loi seulement. Ils l'ont dit clair et net. Hein? Parce que loi nga voté ne, mais i da phrase bitine go ka ho ke loi yi. La présente loi sera exécutée comme loi de l'État. La loi de l'État. Ndamo. Exécutée comme la loi de l'État. Ça change complètement le sens même, la portée même d'une loi ordinaire. Bon, on verra gelli Soninko laga a xa protéger ne contre la loi de l'État. On verra ça. J'espère que a ga da xa avocat xiri nanti xibaare a katta xa yi. A ga na ɲa xa ga ma xa avocat xiri, xa da xiri ha. Ou bien xa avocat no, xa di xiri de. No golle ɲa dabarini tranquillement. A ga kebe kono o ma xara wo, diplôme to o ma xa wo, RTS Sénégal radio n ka ɲani, RTS sere be ga ma xara an ta ɲaana no, RTS an ga Ouais, ça, je suis d'accord. Sénégal, Sénégal, il y a du sérieux dans leur travail. Ça, je respecte beaucoup le Sénégal pour ça. Dans toute l'Afrique francophone, c'est le pays que je respecte le plus. Il y a du sérieux dans leur travail. Il y a de la rigueur, de la discipline, hein? De la détermination, hein? Na tunta tunga kono jusqu'à quel point, quoi. Il y a la confiance. Mangare. Ils sont ouverts. Harangana hay diaspora française be ga yere, lomunu benu ga sare yere, Malien, Mauritanien, Gambien, benu nanu. Hoga be daga investi Sénégal. Parce que c'est du sérieux. C'est pas comme les États voyous comme le Mali. Hein? Non. Sénégal nta kondo. Mali, c'est un État voyou. An la daga na investissement dabar lenki kumbane coup d'État nan. Kumbane ale, tu perds tout. Mais Sénégal, c'est pas le cas. Il vient de prouver encore. Macky Sall ga da xanu i na coup d'État dabari. Donc, Cour constitutionnelle mbugu na godon koso. A toxo halle. Militaires, non, ils n'ont pas bougé le petit bras. Ça, c'est du sérieux. C'est-à-dire, Sénégal, li kahu da, li kahu Mali nunga, en termes de coup d'État militaire, haro ko Afrique francophone, o so ya kono. Parce que Sénégal, c'est comme nos jeux. Yaxo, o su yaxo ndondoni katta yayi. Mangare. C'est comme le front. Mangare. Donc, a kenga qu'il reste en dehors, hein, de ce système militaire-là. O nta munda Sénégal ken na li kahoyi. An ga ma niveau yogo kita, i nta ŋutu, o ku RTS, a su watu, duna su watu, i nta seren cu wutu noŋa, i ga na ŋutu xa, ma ga daga sino hillin sikki, i nan former na formation assidue pour golle ke karaŋa ke lanta i ken tunu. Ça, c'est vrai. Ke Modi Marega nke be ranga sene, nke kallu yugo ɲan direct. Nke ti Sénégalais, je sais que Sénégalais, en termes de formation, ils sont assidus. Surtout président Seydou Mori, qui est né au Sénégal, qui a grandi au Sénégal, qui a vécu toute sa vie au Sénégal. Est-ce que sere wa Sénégal golle ɲa moxo kono ken danŋa ni? Je ne crois pas. Tu es en train de dire ce que tu entends pas, ho kono an ga nta woro yimme to. Mais xa ma gare ko de, tu n'as pas de diplôme, tu n'as pas de niveau. Tu n'as ni de diplôme, ni de niveau. Xa nta fofo kono. Debu gumun cuti, o na wara. A hayi yagun bera ɲa, te Alla ga na kita yaguna, an ta wale. Alla nta kitini gambana yaguyi. Janka yigo. Na kella i du ŋuttandaŋani. Alla nta duŋene gambana ɲago. C'est-à-dire, duna lagaru ŋa na kiɲe, kane an da halle, halle a da kane. Qur'ana gumun tirindi, kitabu gumun tirindi. A ga linŋa nda juif nun tirindi. A ga linŋa nda ŋana an na chrétien nun tirindi, wa nasara. A ga na linŋa nda na silami nun tirindi. Ti dino lagaru ŋa na i kene, kane ya daga na halle, halle ya daga na kane. Yatini tonŋu ŋa ni. An na korosindi l'antichrist, an na l'antichrist ŋa kundu, an na histoire mundu. L'antichrist ŋa hay ken ke ga tina daga ni Dajjal. A do l'imam Mahdi. Il faut chercher à savoir. Duna lagaru ŋa na kiɲe, kane an da halle, halle a da kane. Amérique xanne, Haranci xanne, tout, tout, tout. Il y aura d'autres nouvelles puissances. Ke ŋa hay préparer ne kundu. An ga da ŋari duna ga manxaŋe kebe. Gajaŋe ke l'est inévitable. La Grande Guerre, ou bien la Troisième Guerre mondiale, sadaga sunte. Awa ŋa na, et il y aura beaucoup, beaucoup, beaucoup de morts. Beaucoup, beaucoup de morts. A gabe. Seren kalla a gabe. Gabe, gabe ŋa ni. Peut-être, d'après mes calculs, soro 10 su ga di ɲeru ke su kalla. Mais après, la paix va revenir. Mais na digamen ga bondi tanni, kane an da halle, halle a da kane. Ken changement, ça va se sentir même au niveau des villages. Même au niveau des villages. Har soxana ngi tenda wa tunu nanti y a eu un changement. Koron daga ke tatan. Tu penses que Gambana, c'est venu comme ça? Non. Je le jure. I da ke digame kinda ŋa ni, j'avais quel âge? J'avais pas 10 ans. Gambana dan ke xibare. I ga koni nda pour la première fois, j'avais pas 10 ans. Ma sino 10 kita. Sumare go. Samba Kaba Sumare. Jonŋu be ga Sumare ndo Kagoro naxa. Nga ke muku tahana ma sino 10 kita. Xoron daga. Nu kuɲi terengene ya. On attendait. A waxati, titan, tawo tani, a waxati ŋarini kini. C'est ce qu'on m'a dit. Patience. Patience, ça va arriver. An ke nta daga ni mundu de, i yalli na mundu. An ŋa kundun xayi. A sunta konini, xoron daga hila. Wale xa kita, Gambana xunta wale xa kita. Parce que Kanute ɲimme to dangani. I kori noxusu i ga tonŋu kita. I da heruncu dabari, kafonu ŋa na ɲa, mi wa bangene, i kori bangene. Sasa i ga kori kenŋa, i ti wo journaliste no attaquer ni, i gi gollen dabari ti moxo. Ah, non. A ga da ho dabari ti moxo ŋa maxa golle. O nta do journaliste, RTS un journaliste. O na do Soninkan journaliste amateur guignol nu ko le be ga RTS ŋa. Jankando Tanja. Abulay Tanja, a do Fuseni Janka. O na da xayi. O nta do RTS un journaliste njo. Vous avez tout fait maxa golle. A ga da ho dabari RTS ŋa maxa golle, a maxa golle ndo. Bon. A ti Kanute nti, et là encore, vous engagez, au lieu que kita, a ga na Sénégal bane engagé, vous engagez toutes les associations. Ho ga tini keni Gambana xoyi. An ga kita na Sénégal ya, na Gambie ya, na Mauritanie ya, na Sénégal ya, na Mali ŋa di. Vous engagez toutes les associations sans exception. Janga, ke conséquence nga be ŋa ni de. Ke conséquence nga be ŋa na nda ŋa ni de. On doit taxono na ku tempa. On verra la suite. Donc, Kanute nti, ti o kuna visibilité ŋa munda. Xori, xora ga normal ŋa. Nous, on n'a plus besoin de visibilité, hein. To ku xibare ŋa ma Nations Unies ŋa, Gambana. Ku xibare ŋa ma Nations Unies ŋa modike. La plus grande organisation mondiale. Hein? Nations Unies. Nations Unies ŋa har ke mebe hayrini kundula. Nations Unies ŋarini seho kamma. Hein? Duna su do xiri, xirisu xoron cu do xiri, to maxa sefe, o ni wara. Ma duna ga kito di na xa gara kebe su ko a su gare duro. Ho ho ma kabe, kusumantaxu ma kabe, ho ho ma kabe. Luwa su nta ya gara ken kaba, a ga tini luwa kabante, i nan coxona, i nan dene kille a gara. Cagana pat. An ken xa ti Seydou Moyi nan kallu ayi. An ti nan kallu a dangani tagara. Ce. Yaguntan ken ŋa de. Wallahi tappa honto. Yagu. An ken do yagu ma demi har seconde wuni me kamma kombe. Ya, an ti luwa ntano ŋane. O gara luwa liti de. A sere nta kitene Sénégal. A juge nta kitene. A avocat nta kitene. A magistrat nta kitene. A procureur nta kitene. A politicien nta kitene. A journaliste nta kitene. A ga tini gare ŋane. Wura luwa liti de. A sere nta kitene Sénégal. A ga tini gare ŋane. Sauf Kunfi. Sere be ga ma xara. A ɲi me digame, sere be diplôme ga nta maxa, sere be ga ma xara, sere be ga nta duna xalay, sere be ga nta Sénégal histoire ntu, sere be, il ne connaît rien. Un vrai bouffon. Ken bane la na bakata ni nanti, an ga da kebe ko gare ŋani, ke loi ti Sénégal loi. Sinon, sere su ga xara i ngolla nga xanne ŋa. A wa tunu nanti a sante ŋani, luwa ŋano ŋani. An kenke. An toxa ɲime yata. A gara kenta nuxu suya. Preuve, ke aljuma do samedi, soronda kayitun londi, mamandu, kusumantaxu, tanjanda ko. O ɲa du ko ana hoko. Mais a garana nke kalluwani, xirsun cudo xiri, soro sirun cudo xiri, ɲaxamalangulu xirsu xoro, na wutu yere ma jaman palle, ma Murtana sudo xiri, to maxa. O da ke ga ko digamundi na kaso. O na ile sagina di encore une fois. Là encore, an da détail nu tana kini. Ɲaxamalangollu xirsu, xirsu xoron daga xiri, tuwano xoron daga xiri. A suni soninke ŋa ɲaxamalangollu nan daga wara ma jamanen palle. Manga Murtani toxon kono. Donc là, automatiquement, tu engages Murtani ɲaxamalanu an di engagé. Nangari. Bon, dani, nous, on avait déjà dit ça, nan xaso kota be ngara ke ko, ɲaxamalanun bogu na ŋa, na bangu bancu ŋa sodo juka do ma korone. Ɲaxamalanu yimme no xayeti, du ɲaxamalanu. Du ɲaxamalanun bogu na bangu bancu ŋa sodo juka do ma korone, an tintin digamu kore tire. Ngeda kebe ko, c'est une réalité. Mukento do sunu soninka lomu ŋa, on sait comment ça se passe. O ti imbe be ga ro soninkara ɲaxamalanu ko a jut. I yanda imbe londi soninkara. I yana muna hawo ŋa no ŋani. I yana kama na du horo noxo londi. Du ɲaxamalanu ŋa na kama na du horo noxo londi. Nanti xa maxa duŋe de. An kisima da karsa kisima mara, an paba da karsa kisima mara. Lenki ya ken na sigi ti ke tanken kome ya murtiya. A ga ra ga kube ŋani ya xa da ŋiya. O kunta hare, o no duŋana xo ma homu go ma hongari. O ti imbe be ga soninkara, ɲaxamalanu, du ɲaxamalanu ŋa gollene, ɲaxamalanu ɲa xoto. O na do du ɲaxamalanu ŋa, du ɲaxamalanu benu ga simana nanti komo ŋe maxa. Parce que c'est ce qu'on a fait croire. Tabe gambana Haydara do ɲaxamalanu ŋa da me kita. Garanka yugu yugonu bugu matu Gambia ni maminani. Na jinan xannen duron ko ti du horon dangani i mbugu i kundo gambana na. Ken nan cima laxe Alla na gambana sigindini. Hein? C'est vrai que gambana Haydara gara kebe ko, c'est tout à fait vrai. Mais noxonu yogo na no ŋani, tonŋu yogo na no ŋani, an dangina ya. Parce que an ga na ko su, a na ho a bonondini. Mais lagarun tayi, on est revenu au point de départ. Donc, ɲaxamalangollu ma Murtaninu kun ŋa ndaga xiri nanti xa daga daga gollen ŋa. Kita chance nda, chance ndi kita i ma toxo, an ma toxo ko, an ga nda toxo ko ganci ŋa i ku ɲimenu xa ɲi plainte nun kita. Murtani tagaye noxondi. Mais xoda hamu, donc modinu, soro xoro, tuwana xoro, debugumu, a suwa jikke suntaxi maxa ke kumaxu gaye. Ewa, o na kaxa su kamanten dangani nanti kumaxu ɲeme Soninkara. Hibe gi ma ŋana kome, an na ma ŋa kome. Hibe ga tini ma na kome saranda, tana kome saranda. Mais c'est fini, kumaxun ke ɲeme. Axa ga kubenu tu komo ŋa, o bara, o ntaxati, o bara. C'est fini. Hibe gi kalligo ŋana kome, ani kalligo ŋa kome. Hibe gi kallaxare ŋa la komaxu ŋana wara komaxu. Har ke ɲimme ŋana ke ɲimme ŋa wa bakka maxa. Har an kallaxare ndi. Alla nta yimme o. Alla nta yi. Alla nta yi. Mais xa har Alla ga ɲa yi a wa bakka maxa komaxundi. Xa hinjollomu kubenu ku ŋa tini o sare kome o kalla kome. O dagata. Vous savez, o ku, on a tout notre temps pour ce combat. O ku ma xorti o. I da katu o, i da siti o, i da kari o, i da harxatu o. Nous, on a tout notre temps. On a tout notre temps. Nabillahi Musa di xoxone Harun alayhi salam. I da tannaxati sine a ŋa ke hanxen ŋa. O guna xo Russie, on a tout notre temps. On a pris tout notre temps. O do tancu a wutu, no wuncu wutu na préparer na gemundey. Donc, o wu ke kutte ŋa na gaja daga na. Ke ŋa no maxa sugon cette ŋa. A sebe. Kuna wale ɲamunda ma duna ga giri, inta wale kita. Kebe gari sara yun cama, ingarati wa kemba kay, i tampini bane. Yo modi mare ga nawari. O. Andi ga mu kusudi kundo anda tongon ko ke noxu bane. Anti kebe ga do sare in cama, o gana to a kemba ka do tampiniya. Anda tongon ga kono. Sere suranti horaxun kita tanta tampini. Horaxun peti. Horaxun peti so ke yanga da, anga da xasi gunnen da anda garni kanundi koy. Non. Hari ko so ke ga ɲi anga tampini da batten. Horaxun peti hoyi. Anga tini tinda wutu, benda hayi, benda nambara, non. Anga na wutu, an na wutu kene kanga. Duna so amba kaxalanga. Komaxun xa gana yiro nan kamma, arno an kamma kene kanga, duna so amba kaxalanga. Ewa, an gana ɲa bakka du xa kamma xa, négociation eti de, kene ka mbara. A ga ibe yimendi nanti i kera i horaxun kitta gotontaxun do nambaran kamma do nan bambe nan maxa sayi, a kama ŋa i se trompe. Horaxun ta kitene muxati. Nambar hayti, an na wutu kene kaŋe. Thomas Sankara na do kun kamanu ŋa yi, nanti l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions condescendantes sur un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Thomas Sankara da kenga ko, a na do du komo ŋa yi. Et là encore, a na do Sénégal, a ɲi Sénégal do Côte d'Ivoire a critiqué, malheureusement. Parce que, xo a su ga tu moxo be, on s'est tous intéressés à Thomas Sankara. A ga kalla waxati be, tannaxate wujine nta kontu ŋa. Mangari. Mais, o ga kota be di lenki, Alla nta rono Afrique histoire ndi, an ga nta toxon kono. Mangari. Donc, a ga na ro hibe yimendi xo na, xo Thomas gara ko moxo be, nanti xo na gotontaxun dabari, peut-être n kama ɲugo xase ŋa, n kama ɲugo ŋarini n poraxun kini ŋa. Ken ga ɲi ŋa na genci ŋa, kubenu ga tini komo ŋa, est-ce que i ni horaba? Normalement, i butte murade ɲi xa wana ŋa na ke ŋa yi. Nanti bo, a ga kumbenu ga ta xa ntarno gambana da xa toxo maxa koma xundo da xa xannen pora. Wono yere ɲaxaru ŋa toni kina xa yi, saso da xa su ŋa bane. Kubenu ga ti, i kunni gambana yi. O ku woni maxa komo ŋa ni, o ntoro ɲaxare yimme xa kinniya. La, modi ke, o na ti, soro ku de i ni sobe ŋa, mais xiranta ke dabari. Sinon, Soninkara in xawa to a gelli i me ma i mbane. Na wutu gelli Gambia, Banjul. Nan daga wara ma Sénégal. Ha? Dakar. Nan daga Mauritanie, Nouakchott. Na ɲanka Malindi, Bamako. Soninkara su na meɲi. Nanti sasa, kubenu ga dunŋo maxa, kubenu ga tiya toxo maxa koma xondo de, o da su xannen pora. E ho do re ɲaxare ŋutu, ho ni re ɲaxare ŋutu an na kini, sere be ga ɲa maxa koma xo, o su ŋa bane kita. Mirantay. Donc, ken kama ŋa nta xono xadi nanti ke ni hore ŋa yi. Ou bien ken kama ŋa nta xono nanti ke di kama ɲigon cuwan bana. Thomas Sankara ti ken ni illusion ŋa yi. Bon, gambana xa, a da hoko gambana xo ga dangani, kubenu ga gambana di ga nta munde i na tu nanti ni gambana yi. Ti l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Tan na ma tawa anga tini anga ken kama anga jotini ken kama xibarun dangani. Parce que anga ni gambana ya nan xawa na assumer. Kan ken ni gambana yi. I na i lantirindini xadi nanti an ken ni gambana yi. No an peti gambana yi. I ga ra sere su tirindi nanti an xa na gambana di ba an peti gambana. Alla nta ɲini gambana do ga ille nan tirindini xadi. Uwe du hore nga ille nan tirindini xadi nanti an ken peti. An xa ni gambana yi ba. Non, an peti gambana yi. Peti gambana yi. O xana sugara ke mugoya, migoro xiri, i na kono dangani. Parce que o ku lenki Alla tigaye, o do Soninkara wa dome, o ma fo bure ɲa Soninkara. Preuve. A ti xana suga da mugu i di xiri, no an xananu eti, an ke maxa an xananu ŋa ni, an xonno ŋa ni. Ku message nu i menu na duɲi situnun kamma kundu, nta an ga kubeno xilla an xananu ma. Hein? An xananu eti ce. Arrête de te tromper. An xananu eti. Hara lemmun kutunto ŋa ndi. An ɲaxun kutunto ŋa ndi. Yaxun ŋa ndo kubenu naxi kutunto ŋa ndi. Parce que i ga da ŋari tellement que tu as baissé la culotte. An ga da culotte ŋa, an ga da yanqandi moxo be, ku ɲimenu kutandi. Hara ɲaxe ŋa nan payini a tanni me, janqa yigo a ɲaxe ɲimme kutunte ŋa ndi. Nanti, c'est vrai que ya tu nanti lembure ŋa na ŋa. An dunŋe komaxu ŋa, mais i ma simma nanti janqa, c'est comme ça que tu baisses ta culotte. A ɲaxe ɲimme a kutinandi. An lemmun ku marisey. Et j'en suis sûr, an lemmun tar nan cu ke kille kam. Surtout sere tana i ti ma Sénégalais. Sénégalais kome. Ah. Non. Malien ŋa na yoxoni ku ŋa dungune komaxu ŋa. Ku tampinta duru me kamma ti soxo komo Hamadi Yala komuli Yala. Jonkuru komo ande marché marché. Kun tampinta duru me kamma. Ku ŋa dungune komaxu ŋa. Mais Sénégal. Non. Sénégal, il remet 2023, 2024. Ti ke ni kome ŋa. Non. Non, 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 non. Preuve. Sunxaso su dimasana, o ku conférence xirsi xoore mbane yallini. Hayi debu ɲimme conférence nu inta telle. Manda ke ɲa, i goro ro place be. A do xa, o gori ro place be. Donc, o wa Alla. Nda kelle mure xanne mu. Comment il baisse la culotte. Donc, hari i menu debun conférence inta telle. Ko ku gana conférence organiser, sunxaso su dimanche a na i warini, na sababu maniya, o gari ro place be, i gari ro place be. Ah, ce. Non, anke ŋani pucuxi ŋa quoi. C'est incroyable. Gamana xa daga kutoxo, mais keni pucuxi ɲimme quoi. Ha! Sénégalais, 2023, journaliste, ou soi-disant journaliste, ken ŋa n cehene kundu. Hein? Non. Alla tigana walla mamana. Gello ga ma xara walla diplôme walla hotana. A ke lantay ken tunu. O da ma bire do me anto gol ɲalla xetu, anto dingira tu, anta hotu. Xa a ɲa munda o nan cefe a walla o na o jo dabaro ga kenga a na dawla ɲariniya. Parce que o ku sefe xanne o. O ga ra dawla kita, a ga ra dawla kino i déjà. Surtout kingingo, a ga ra dawla kino i. Ha? A ga do gaɲe ndo komba ŋa tu, tu, tu. An da kesu, kesu a kappa gamba na dawla ŋa. O na kesu archivene na kesu wara no ŋa. Mangare. O xanne ŋa na daga maga bugu. Dawla ɲaana ga ro no gambanaxu. O nta ken dabarini. Xaramoxo Amadou Kanouté xa ti o maxa sefe, o maxa dawla riya, o ni wara. Ma duna ga sigin. Xaramoxo Amadou Kanouté. Xa maxa se, xa maxa jaabi, xa maxa dawla riya. Yo. Xaramoxo. Avocat maxa ba. Avocat ga nta maxa, an na moxon corondi de. An na ho mundu. Ok? O gunta i go junu de, o wa katta xayi. Inta wale kita. Na wari mare ga ke yani. A su gare duro, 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 duro. Yo harno. On verra devant le tribunal, gelle a su gani gara duro, duro. Yo golmi debu gumen lettre. Ndalla sana Kamara xiri. A ti na kini Hamidou Kanté, a na kini Ali So. O daga Soninko miside ŋa Hamidou Kanté, Lassana Kamara. Hamidou Kanté ga taxu noxo be, o ma ɲino i ti a wari ni nelle. O da lettre ke kini dono ŋa, a ga na ri na kini, a na kini Ali So, kudo golmi debu gumen lettre pour an na tu. Yo na wari mare ga har no toxo meda, har no toxo meda na wari. Non, har na ga toxo meda, tu vas comprendre, a ga na me ɲi kaso ŋa. Ou bien a ga na me ɲi tribunal ŋa, i ga na wuru, i ga da toxo an baane maxa, a ga ŋa an baane problème ŋa. Là, tu vas comprendre, gelle Yalla ga da ga toxo meda ŋa ni ou pas. Modi Marega, o ku an cawanta, o ku an cawanta, sewaye ni mani, an ke sefe be an ga ra ko kame sere do xiri. Et puis, debu gumen ta i de, ke debe lenki a go mo xiri. Donc, Alla tiga i moxo siri, i da tuindo i nanti, o ku ga kebe kam mono Soninkara golle ɲa. O do Soninko ɲaana dome. Sere be xa ga na ti o ku bonondini. An tampina, parce que an to o giri noxu tu. An ta fofo tu da. An na ta ŋo bonondini kundu ŋa gare mbinnen kamma. Ke ŋa. Modi Jawara dan jamba. Gella ga an bonondini, a ma ga nta an bonondini, hake kene kaŋŋe ba. An message nun pay situnun kamma. An ti a ga sawanto ŋa ni, a ga kontanto ŋa ni. Imagine. To, an ke ŋa. An ke ke. Pa, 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 pa. To. Ko baane ke in kina nan ke ŋa de. Ha? Yaxare ŋa n cakka an ke n palle. An do Alla yaxare ŋa n cakka an ke n palle. An ke n xani sere yugo habay. To. C'est incroyable. A ra nta i telle. Alla tiga i kuna. O joke bakke do sasa naxa. Sere xoore be goro xiri, xirsi xoore be goro xiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. O ga ɲi fofo ɲaana Soninkara da, o da tu Soninko ŋo maxa moxo be. Et puis preuve, o ku sine wo sine, o ga ke dina masala be dabarini, dina masala ke a da joppo fo ay. Kota be o ga daga Ablaye Ba noxu, o ga daga Sadio Cissé noxu ŋa. Ablaye Ba har na nema do Usa Haruna Samas. O ga ɲa joppana an ken gura mare ga ŋa fota di. A dumbo buru. Voilà. Donc, i go ke toxo ni gura mare ga yi. Donc, gella ga na ɲa xa ga ma i go ke toxo ŋa, xa ga ma famu message hanandi. Message hillandi ŋa kundu. A ga i go ke be xilli Modi Marega de, a toxo ɲi me meni gura Marega yi. Gura Marega, awa moxon curondi de. An xa ga plainte. An xa na moxon curondi de. An ga plainte n kita. O daga Ablaye Ba noxo har na nema do Sadio, o ti o ku ni Soninkara ɲaxamalo ɲa yi, o ni Soninkara journaliste ɲa yi. An ke journaliste. To. Lenki, xota ŋa soninko dantanto kamma. A na ɲi, i ra nta i kiɲene Ala Yinde, i ra nta i kiɲene Xalilu Jeydi, i ra nta i kiɲene Samba Bas. A na ɲi Ala Yinde, Xalilu Jeydi, Samba Bas, Gay Job. I axi tinto, i sumpu yogo ani. I ga tampiye noxo, i ra nta i jofeniya pour i na tu. Xa i ra i jofenu ku, ɲaxamalo ɲano, journaliste nu ɲano, suturan kamma. O toxo na ndaga Ablaye Ba wari, o da na masala, o na conférence dabari. O ga na conférence dabari, o na toxoro soro. O ga na toxoro soro, o ga na o dépense mbagay. Liste be ga rini katta Kanute, a do ku o na kawume. O na hay sere benu lenki i ga ri xotanun kono dangani. O na liste ke wutu, o na dena Ablaye Ba do Sadio Cissé noxo. Conférence ŋa na dangi. Kebe ga tonŋo i taxe ŋa ni kebe ku 10000, ku 20000, ku 6000, i na taxandiya sutura kamma. O ke conférence giri ke ɲa xanne maxa. Hari ke lenki, o hay ke ɲa kamma, a wa tengana sino 10 keta lenki. Tigi, o gara o conférence ke dabari, debu gumu xirsu xoro, a su da famu, o ga tere ne tere kille be. Parce que yogonu soro ɲimme wa ko ni dangani. O gode o giri conférence ke ay. A ɲa o gara hammi be ko jankanun dangani. A yogo safari de. A na ɲi serenta tunu. Donc, o ku do soninkara na dome. O do soninko ɲana dome. Donc, gura. Modi Marega an gara kebe ko. Kame sere do xiri. Na ɲilla konno da nan to maxa kanu fofo. Gura Marega. I na ti Modi Marega. An ti i maxa kanu hohoy. Janka yugo, a taxa maxa kanu hohoy. Kame sere da ga xiri nan taxa maxa kanu hohoy. On verra. On verra. Ken ke devant le tribunal, on verra. Gelli kame ke sere ŋa gella ga ho sirono ou pas. I do wa dome. Parce que o ma fo bure ɲa sere, o ma fo bure ko sere, o no golle ɲa yi. Laisse ça au juge. An na ken noxo toxo juge ŋa ma. Amma ho bure ŋa sere, amma ho bure ko sere dangana an na golle ŋa dabarni. Ça, c'est à l'appréciation du juge. Juge ŋa la na ken appréciation dabarni. Nan ta ma ho bure ŋa, ou ma ho sere, ma an da ho sere ŋa, ou an da ho bure ŋa. Juge ŋa la na ken kono. Xa nke ɲimme ra nta ken kono. E on ti problème nan ke ŋa kama. Hein? Xa ku, on est sûr et certain nan ta an da ho bure ŋa. Jamanen sariya ŋa nda ko. Mangare. Te o nta batara radio, o nta ra batara ntele. Sénégal su sarere mu ntele nka ɲaana, a do Sénégal su sarere mu radio nka ɲaani. I nta batara ncere wutuno ŋa. Seren cu xaye ti ga wutuno ŋa. Donc, Allah. An da tonŋu ko i nta batara ncere wutu, seren cu xaye ti ga wutuno ŋa. Mais comme i nta soninkan xanne muku, hein? Donc, ils vous ont laissé faire. Maintenant, les yeux se sont tournés vers vous. Hein? Baga da RTS ŋa, an da application lin téléphone di. O ku ma sage na xa suyini. Kama joti. La tigaye har no toxo me dangani. Nawari Marega. Nawari kapendo xanuye gelli daru sadu lenki. O finga ɲa noxo su. Golmi ga koni noxo su, sere suntan camana nonga. Donc, Allah tigaye, ala yindenu. O ma demu lettre dene nada, o na toxorana ya. A na ti o ga ro fofo i do wo dome. Parce que a watu kebe ga noxo, o ga tampiye be. O ga na duguta conférence ke. Golo mi ga koni noxo su. O ga golle ke terendini moxo be, parce que ronda konada. Donc, Allah tigaye. Alla ti ga moxo siri, moxo siri, moxo siri, moxo siri. Na wari mare ga ŋa koren cu kuɲi, inshallah. Ablaye Tanja magara mugu. Gelli soxuba ɲi dome, o ga lettre nun deneni. O da o me ma koyiriye. Ma sugari lettre nun kita, inshallah. Na wari moxo siri, na wari mare ga. Bon, comme o nta tino wa kenke wa opposé ne kenga, kene dina xibare nga ye, sun xaso nga na sigi dimanche hana su. Donc, a ga wa émission nga na, a ga wa débat nga na. Donc, ke, y a pas de problème. O do sere nta me kenga. O ku komban na kuma ko nga kamma. Ok? Ewa, gambana. A su da janka yigo nga ga da su da trinka, o su anda mugu dome, o su anda trinka dome. Yo, keta, o nta taxono, on va regarder la suite. Sinon, en réalité, les médias, ko nga da ko moxo be, ame passé o ku maxa Malendi, o da démarche nga me. Et on n'est pas intéressé nanti o na plainte kutu journaliste kamma. C'est pas notre priorité. Parce que xibaare be ga ni, c'est toute l'Afrique qui a vécu dans ça. Ken ga ni kuma xo ŋa. Donc maintenant, puisque a ga criminaliser ke ta, hadama ŋa i nta xaso ŋa la dome. Donc, hibe nda kerer me ŋa xo janka yigo ndo Tanja yigo moxo. Ni rappeler xo président Seydou Moyi ga da ŋa moxo be, ni rappeler nanti ken ta xawa. Bon, ken ta xawa kata xa, vous continuez à insister. Donc, an ga kamma nan daga par-ci par-là, taxa kundo Soninkara su a na dome. Donc maintenant, on t'a donné une première chance. Il fallait saisir la deuxième chance. Mais au lieu de ça, an ti Maduna ga ngiro nta walen kita. On verra. An ga avocat ŋa informé nanti gambana katinga de. Kita killa sepu bane ti de. Jamanu kunu xati su gambana su a na katinga kita. Yo. An da modi go. A da an cumare go, an marega go, an da an cumare go. Ah, tu vas voir. An ga tunu kebe ga ni horon xanne ŋa. Horon xanne ŋa di kebe. An ke ŋa tunu, an taxa munguna yi mangan kara. Janka yigo. Mangan kara an taxa mungunu horon xanne ŋa. Sere ŋa na ri siga ŋa nanti ke ni horon ŋa, an buttu ŋa an cage kutini. An moxon tuxa de. An golle kera bonno ha. Fais attention. Fais attention. Il y aura pas une troisième chance.